Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, zoo siab tau los ntsib nej nyob rau lub sij hawm yav tag kis sawv ntxov no. Wb yuav los tham txog los yog piav txog qhov teeb meem uas peb cov tub ntxhais hluas nyob rau xyoo 2018. Peb cov tub ntxhais hluas nyob rau xyoo 2018 tiam 21 nim no, yim loj ces yim tawv, yim loj ces plaub yim ntau xwb. Yus hais tias tub khiav qab zej hauv zos xwb yeej tsis los tsev li na. Ntxhais hlob lawm ces ntxhais khiav mus tsis los, tub hlob lawm, tub hlob tub tawv lawm ces tub khiav mus yos. Peb cov tub ntxhais hluas nim no txawv lawm tiag tiag. Ua cas txog yawg Zeeg lawm na, ua cas yawg tsis hnov yawg hais ib los dab tsi li ne, yawg Zeeg tab tom ua dab tsi ne? Yawg, koj tab tom ua dab tsi na? Txog koj Zeeg hais lawm os, kav tsij hais mas, txhob nkim sij hawm mas. Tij yawg, txhob hais lus, kuv tseem tab tom siv zog na. Ces koj tab kaum kuv li, kuv tseem tab tom hlob no cas, ces kuv hlob seb hlob puas los rau mas koj mam li tab kaum kuv mas.